Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. APHLC Lumbajong Constituency Committee pen Diphu ahavar along kedo BJP, Congress, Independent, ASDC along kedo asongjapo songjapi do-an aphan Lorulangso pathu aklam along kedo mass joining pedopon. Labangso amei along penang an aparty a-leader atum nangchepa-okdunlo pusi ningjepon. BJP pen bangkep, Congress penta bangkep, ASDC asong pen bangphli lapen Independent mate songve asong pen banghini atum labangso amei along nangchepa-okdunlo pusi nangpachinipon. Lapen laso amei along chetongdun APHLC meiphu J I Kathar, Rajesh Tisso, Kursing Timung, Rajen Timung, Robising Ronghang, Dhoniram Timung, Kong Rongpi lapen Samson Teron atum chetongdunsi labangso chepa-okdun amei along pachunpon. 35 amonit dak APHLC along nangjoin dunlo. Kadokave amat ke nangdun-et un-e athema alanglitum daily wage akam ta amethang akam ta kacheklem nangkok, lasi a-leader atum bang 30 dak nangdunsi a-leader atum an nangjoin dunlo itum along. Lapen non matha meme je election aphrang nangkejoin dun abang ke lake ninghok ta do. Seta election haidet BJP atum. Seta BJP along dolong do ingtungtedet non. Athema BJP pulote lake chini lorlo lake, Bongo Sena atum lapen Bihari atum a-council non ke cheplangdet la. Athak le nangcheklangdunde seta hala a-string nangkevungdun ke, ari nangkevungdun ke halatum lo non ke. Lasi ilitum a-council ke, lake bang a-council, keche atum a-council cheplangdet lo. Lasi ilitum Karbi lapen Inglong arat, akhei kachinghon kangtung, akhei kachepejok kangtung atum ke non BJP haidetlo seta BJP che-osi nelitum APHLC along nangjoin dunlo pini. Na mepiklo alanglitum aphan nelitum welcome lo, lapen nelitum kam ta klem rappetlo. Lapen nelitum re-election kapedothuji aphan nelitum kam jasemet si klempo, lapen la Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan non eviction varetji pu kipu. Lake nelitum kadokave chelangpetsi labangso eviction kapeklem longledetji aphan nelitum klempo. Pini APP asong pensi nangchepa-okdunlo. Lake pu-etlo, asong ke BJP pen lo jasemet, lapen Congress pen, ASDC pen ta do, lapen ke Independent group pen ta do. Angtong Ingti amen abang ke neliphan nang-arrest det aphi, neliphan nangkebisar ahutsi Angtong Ingti amen keklangji. Amat non abang ke Angtong Ingti aphan arrest thurong. Neliphan abang nang-obup non amat ke. Neli ta non ke jui ono daklo seta, lapu jo. Ning chiklo jon sirkep aphisi labangso a-FIR ta ako kangthurthu. Kopi apotlo ne, komatlo ne lake klem. Nelitum buji sungkrung hoihoi. Lapu jo kopison, ko a-law ateng pen ke kali, chethan aling seta law ateng pen ke kali lake. Keklem ke. Lasi nelitum kapejokji aphan bor-ibomlo. Dak ke cheplangpledetji mene pusi High Court nelitum kedamji aphan kachesiklo. Sir, ante Doctor Tuliram Ronghang, Angtong Ingti Kathar aphan chinine pu social media pen an viral, lapuson than. Lake neli matha ke chethan o kam he lake kosi. Laheihui neliphan ta chinine puji mene la Tuliram Ronghang ke hedi. Athema non ke Ajit Kumar Dey si bang kepuji, Pawan Kumar Rai si kepuji. Lapusi alangli kachinitang ajirpo jirpi atum aphan ta alangli che-o-et nangkokji, chetengne nangkokji. Non ke keche atum arideng si alangli dokoklo ke. Jakhong niphai sirkep arni inut Dhoniram Ronghang aphan rihing ame kangsip ajoine apran kedam nang. Jasemet pen birta kelongdun ateng ke alangli Manja adung Kheroni alongsi rihing ame kangsip pusi birta longdun. Lapen non alangli aphan Diphu Medical College and Hospital along postmortem aphan ponlo. Alangli ahem abangke Matipung rongsopi lapen alangli achor lapen asomar banghini atum do. Lakha 26 Duarbagori constituency along APHLC Women Wings kesengpon. Lakha 26 Duarbagori constituency along Jakhong niphai 9 arni APHLC asong pen Duarbagori constituency along a PS tin along sitame women wings sengpon tanglo. Bangso women wings kesengpon along Duarbagori constituency APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pensi mei chepahemphu ponlo. Bangso amei along APHLC asongjapi Rita Kramsapi, Purnima Inghipi lapen penang an manpeng kedo asongjapo songjapi, rong asar polling along meiphu chunbang lapen ke-ongdung arat atum chetongdun lapen khei longri kacheraikom alam arsikjik pen chethan chimunpon. Tarapung pen Joysing Teron, Karbi Anglong News. Pini ladak Duarbagori constituency lake tarik 9 July 2022 arni ladak women wing atum ladak so-arlo asong atum ladak kesengji aphan alanglitum chingrumlo lapen nelitum central APHLC akehaipi Purnima Inghipi, alangli vice president, alangli pen sitame nangchetongdunlo lapen nelitum so-arlo asong central pen vangsi ladak so-arlo asong kesengji aphan dak vanglo. Lasi akehai Mondol Sing Ingti alangli pen japonsi lapen dak Duarbagori constituency arat do-an sopinso atum ta nangchinghondun, labang angthek nelitum chetheklonglo. Lasi ahin ahin pen sitame di Bokajan lapen ke Deihori, Deithor, di kadokave pen sitame alanglitum a PS tin pen chehangsi pini so-arlo asong president secretary pen chenglok arpu bang 25 aphan ingvaiponlo. Tangte labangso laba Duarbagori PS along pen pike ko-an chetonglo? Dak ke pini ke PS ko-an bak chetong ne, 70 lapuson chetong tahailo. Lasi alanglitum ansose si keklemponji aphan alanglitum a PS along sitame alanglitum chesengponbompo, si alanglitum pen pachinipon. Tangte neli labangso social media along tame theklong labangso re-election kehang do. Neli labangso nangtum kechunji aphan ko-an akethe do, labangso angring ko-an the do? Ahokpet alamlo, lake akehai Sar J I Kathar lapen songjapo songjapi do-an atum sitame ladak State Election Commission labang ke panchayat aron pen keklemdet lake chokche lapusi re-election kedoji aphansi ilitum akechun angring thepiklo, amatsi la kengsang atum lapen ke di Assam kechari atum labang akechokche chetheklong pen sitame alanglitum kachetherak kachephere alanglitum dolo. Sitame Arnam ahirjume, rat ahirjume pen APHLC atum puthot re-election kedo thudetji angring labang ke thepiklo. Lasi non ako puthot labangso a-case kangthurponji aphan ke ako non ephrang ilitum chonghonglo. Lasi APHLC atum ke ahokpet pensi keklem kedam lapen rat aphan kapachini ajakong labang ke Sixth Schedule to the Constitution of India lapen paragraph 2 sub-paragraph 7 lapen paragraph 20 laso aron ateng pen ke methang adim ke methangsi vote joklong chot-i, thurlong chot-i, lasi ilitum akhei, ilitum inglong akhei do-an abang ke ning isi si non dobomlo lapen BJP atum keklem kedam kechokche la rat atum chinibomlo, atok ano nahok pen sitame pinso mar kachesong along arloso atum sitame chesongponbomlo lapen angthek chepaklangsi pini women wing kachesong do-o, a women wing so-arlo asong atum.